na wela mala lord gono otu na nna umere inherit no mara ezika keri fo ego shop ala ke na awu otu na umere inherit kama na mala lord wanno choro spirit na akwa ka nwoke akwa mwe bo go uta ego juru na ojo ya pam Jesus what could be for omo command na kore fa omo command na kore fa Jesus ebe ebe ke no me ba na kesa di so me ba no no o fu stop na akwa ka ko ne ngari ayo ala lo ko mo i ko yaranjo i ko na njo i joro Jegwara una nu na himri jegwara una na himri ona sande siza na eba woro kwado heba